Croeso i ti ni. Dyma be ni wedi bod yn neud yn lockdown. Amser chwarae, rwy'n hoffi chwarae pêl-rwyd yn y bath. A dwi'n hoffi chwarae pêl-fasged tu allan y tŷ. Ers dechrau lockdown, rwyf wedi bod yn gwneud bale pob pnawn Gwener ar Zoom. Dyma fi'n eisteddfod ffitrwydd gyda South Wales goalkeeper drwy Zoom. Do your squat, back head up. Jump as far forward as you can, 2 feet. Do your squat, good, you always have that. Dwi'n bod yn neud hyn bob wythnos drwy lockdown, ond dyma'r un yn oddaf eto. Rydyn hoffi mynd ar fy meid pob dydd. Weithiau rydyn ni'n mynd i'r bar, weithiau rydyn ni'n mynd i Llandaf a weithiau i'r dre. Mae'n eitha Eisteddfod y beth heddiw, ond yn anffodus mae wedi canslo. Felly mae mam a dad wedi greu y Eisteddfod yn yr ardd. Heddiw ni wedi dod fan hyn i'r Northern Meadows am dro. Next.